Moni nonse ni nthawi ya Nkhani Msabatayi ndine sibongirezi yambo ndipo takulandirani poyamba tione zina mwa nkhani zomwe takupatsirani Msabatayi. Zodiak yapeza kuti anthu m'madera ambiri sakutsata ndondomeko zomwe boma layika zothanana ndi kufala kwa matenda a COVID-19. President Chakwera wakhazikitsa masomphenya atsopano a dziko lino ndi pempho loti Amalawi aleke kusakaza chuma cha boma. Bungwe la siseke lapempha President Chakwera kuti aletse zomwe khonso ya Unima yachita poyimika ndondomeko yogawa Unima. Ndipo bungwe la Zodiak tsopano latsekula misika kuti agulitse chimanga komatu adzigulitsa motapitsa 30 kg aliyense. Tindizi komanso zambiri mukhale pomwepo. Tiyambeni nkhani yoti kampani ya lamya ya TNM yankhapo pa pempho la President Chakwera pa zathandizo olimbana ndi mliri wa COVID-19. Kampani yapereka kuboma katundu ndi zipangizo zolimbana ndi nthendayi za ndalama zokwana 100 million kwacha. Thandizoli alipereka kudzera ku bungwe la madotolo la CMD. Tinayankhula ndi nthumwi za CMD ndi TNM. Zinthu zimene sizili bwino kwenikweni, koma abale athu a TNM atithandiza kwambiri. Katundu amene apereka ukwanira ndalama zokwana 100 million apita patali kuthana ndi mavuto amene tili nawo. Pakali pano tagwirizana kuti azithandizira kunjira ya communication kapena kuti kulumikizana. Komanso atigulira katundu amene tizikamugwiritsa ntchito mchipatala. Izizi zisintha kwambiri zipanga ntchito yathu kukhala yophweka chifukwa ogwira ntchito mchipatala akhala ndi katundu okwanira kuti aziteteze. Komanso tizitha kumalumikizana bwinobwino kuti apa pakufunika chakuti kuzera mnjira ya foni malingana ndi mayunisi amene atipasa. Pakali pano zinthu zovuta kwambiri mchipatalamo. Inuyo anzathu atola nkhani makhala mukuuza mtundu wa Malawi. Anthu oposa 10,000 apezekapo ndi kachirombo ka Malawi muno. Anthu oposa 400 amwalira. Kwa ogwira ntchito mchipatala oposa 900 apezeka ndi matenda awa. Komanso oposa 8 amwalira ndi matenda awa. Izizi zikutionesera kuti vuto lalikulu kwambiri. Angakhale zipatala zathu zimene zili zokhazikika zikukanika pakali pano kuti zikwanise kusunga mapatient amene ofika tasegula zipatala zina za emergency ngati ku Bingu Stadium komanso ku Blantyre Youth Center. Koma chifukwa cha thandizo ngati limeneli ntchito yathu ikakhalako yopepuka kusiyana ndi mmene zinalili zisanapange ubale umene. Nikutengerapo somwayi kunena kuti mtundu wa Malawi taona chikondi chanu, taona mukusonkha kamodzi kubweretsa pamodzi kuti tithandize abale athu amene akuvutika. Tere ndipitirize zimenezi ine ngati president wa madokotala ndionesesa kuti kalikonse kamene mwapereka kagwire ntchito yoyenerera kuti tikapulumutse mtundu wa Malawi. Ifeyo ta TNM president atayitana kuti tithandizire kupanga fight nthenda imeneyi. Tinaganizapo kuti mwina tigwireko ntchito ndi ya Society of Medical Doctors. So anatipasa list ya zinthu zimene akuzifuna, specific needs zimene ali nazo. So titakhala pasi tinapanga chiganizo titathandize ndizi ndalama zokwanira 100 million kuti zipange meet needs awo aja. So ndalama imene agula equipment yomwe ilapite mu zipatala 4 na central hospitals. Komanso yapasaso airtime miyezi 3 ikubwerayi. Komanso data ya internet kuti athe kumalumikizana ndi ma patients awo. Komanso ndi wina nenzake. Kuonjezera popo azithaso kutumiza messages kwa Amalawi amene ali pa network ya TNM. Ife monga company imene ili ya Malawi tinaona kuti ndi chanzeru kuti tithandizire kupanga ndithu menyana nkhondo iyi ya COVID-19. Ife timapanga support. Mukati muonesese ukakhala initiative sosiyana timatuluka. Apo akasikoyamba chifukwa iyi mbali imodzi ya gawo limene tili nalo ngati company kuthandizira dziko la Malawi kuti tithe kuthandiza munthu ina aliyense amene ali Malawi muno, because anthu amene ali Malawi muno ndi amene ali makastomala athu komanso ndi amene ali abale athu komanso mafamilies athu. And being company ya Malawi timaona kuti ndi kwabwino kuthandizira Malawi. Kumayambira sabata ino Zodiak inapeza kuti anthu madera ambiri sakutsata ndondomeko zomwe boma layika zothanana ndi kufala kwa matenda a COVID-19 monga kuvala zotchingira mphuno ndi kamwa maski pa Chingerezi. Mwachitsanzo anthu ambiri omwe tinaona akuyenda ku Blantyre, Lilongwe, Mzuzu ndi Nkhatabe sanavale mamaski komanso samatalikirana. Padali pano omenyera ufulu za umoyo a Dorothy Ngoma ati boma lichitepo kanthu msanga kupatula kukhwimitsa malamulo. Alfred Guta ndi analemba nkhaniyi.
Kumisika ya Blantyre ndi Limbi mmawa lachiwiri ndipo napeza kuti anthu ochepa okha ndi amene atavala nsalu yotchinjiza kukamwa ndi mphuno ndi kukhala motalikirana. Ku Limbi zinthu sizili bwino, mavenda ndi anthu ogula akuchita zinthu mwa masiku onse. Tinayankhula ndi ena mwa mavenda m'misika ya Blantyre ndi Limbi. Apapa chochingira chakukhala kuti tikamabwera timavala koma papa mwati tikamamba kuchapa timakhala kuti tilikotoka sitinandikane ndi munthu amene popoti sitinachite zinthu zabwino koma papa ndivala. Kulilongwe zinthu zili chimodzimodzi. Mtolankhani wathu Western Guta wati anthu ochepa kwambiri ndi amene atsatira ndondomekozi. Kunzuzu mtolankhani wa Zodiak Angela Nkandawire akuti zinthu zinasintha posatira zomwe President Lazarus Chakwera anayankhula, komabe wati anthu ambiri sakutsatabe ndondomekozi. Kuti timve zamene zinthu zilili ku Nkhata Bay nayo Alex Banda. Anthu kuno ku Nkhata Bay akutsatiratu pang'ono chabe njira zomwe boma lakhazikitsa zopera COVID-19. Tinafuna kumva maganizo omenyera ufulu pa nkhani za umoyo a Dorothy Ngoma pa zomwe zikuchitikazi. 1 billion kwacha or even 100 million ndikugula mamaski ndikumazungulira kandi apolisiwo ndi mamaskiwo amene ali bilezo malo mwa 10,000 alipilise agule maski tilipiratu ndalama zambiri kuposa maskiyo. Malingana ndi malamulo omwe unduna za umoyo wakhazikitsa, anthu omwe azawapeza alibe nsalu yotchinjiza kamwa ndi mphuno pagulu azawalipirisa chindapusa cha 10,000 kwacha. Mlama Zodiak ku Blantyre ndi Alfred Guta. Koma kenaka mkulu wa polisi mdziko lino Dr. George Kainja anachenjeza kuti apolisi agwiritsa ntchito mphamvu zoyenera kuonetsa kuti anthu akutsata ndondomeko zomwe boma lakhazikitsa, monga kuti aliyense adzivala mask. Anafe mlamba anatembe alipotiri. Pa msonkhano mkulu wa polisi mdziko muno Dr. George Kainja anati apolisi akhala kukhwimitsa malamulo omwe boma lakhazikitsa opewera kufala kwa COVID-19. Dr. Kainja anati anthu awaphunzitsa kokwana zakufunika kotsatira malamulowa kotero omwe awapeza akuphwanya adziwamanga. Mkulu wa polisiyo anatinso minibus komanso galimoto zomwe sizikutsatira malamulowa azizimanga. Pakadali pano eni minibus 15 awamanga ku Lilongwe ndipo awapatsa chindapusa cha 75,000 kwacha. Dr. Kainja anatsimikizanso kuti akhwimitsa chitetezo malo omwe nzika za dziko lino zimafikira, ndipo anati nzikazi sizithawa ponena kuti apolisi andende awapatsa mphamvu zopereka chitetezo ku malowa. Pakadali pano Amalawi 38 omwe anali mdziko la South Africa ndipo anadzetsa chisokonezo kumapanga ali pa remand. Nduna yona za umoyo Akhumbize Kandodo Chiponda ati boma likuyesetsa kuonetsetsa kuti zipatala za mdziko muno zili ndi oxygen okwanira popereka chitsanzo kuti lakwanitsa kukonza makina opangira oxygen ku Kamuzu Central. Dzulo pa 20 January anthu 992 apezeka ndi nthenda ya corona, pomwe 76 achira ndipo 17 amwalira. Lachiwiri sabata ino President Lazarus Chakwera wakhazikitsa masomphenya atsopano pa ntchito za chitukuko Malawi 2063 ndi pempho kwa Malawi kuti asiye tchimo losakaza chuma cha boma. Tsogoleriyu wati mchitidwewu ndi omwe mwa zina umakolezera mtima wakatangale umene wakhala ukusokoneza kuthekera kwa dziko lino kugwiritsa ntchito chuma chomwe lili nacho. Pa tsiku ngati la lero pamene takhala pansi ngati dziko kuumba masomphenya dziko lathu pofika zaka 100, tikuyenera kukumbukira kuti chida chathu chachikulu ndizo zinthu zimene zimatipanga ife kukhala Malawi. Tikumbukire kuti awa ndi si masomphenya chabe a dziko la Malawi, koma masomphenya a Malawi wonse amene akwaniritsidwe ndi ene ake a Malawi. Izi zikutanthauza kuti tikuyenera kutukuka miyoyo yathu ya Malawi pa nkhani za chuma mzaka 10 zikubwerazi kuti ife tikwaniritse masomphenya amenewa a 2063. Tikamanena kuti Malawi adzakhale ndi chuma komanso dzidalira, kapena tikamati nsanamira za masomphenya amenewa ndi chuma cha mulimi, mizinda yapamwamba komanso malonda okhazikika,
tisaganize kuti zinthu ngati zimenezi zichokera ku maiko akunja. Chilungamo nchakuti ngati ife sitigwira ntchito molimbika komanso mwanzeru komanso mogwirizana sitingathe kutukuka. Ndikukhulupirira kuti maziko okhala ndi dziko lopambana ndi pamene anthu ake a dzikolo alinso opambana. Konsolo ya University ya Malawi yayidzudzulapo imikandondomeko yogawa sukulu zomwe zili pansi pake kuti zikhale zoyima pa zokha. Maloya ena akuti ganizoli ndi kuphwanya malamulo chifukwa konsoloyi ilibe mphamvu zoyimitsa ganizo la nyumba ya malamulo. Ndipo lachisanu bungwe la zamaphunziro la CSEC lachititsa msonkhano wa Nkhani komwe lapempha President Lazarus Chakwera kuti aletse zomwe konsolo ya UNIMA achita. Matatsopira ndi zambiri. Mukalata imene yatulutsa lachinayi, Konsolo ya University ya Malawi yati ntchito yogawa sukulu zake kuti zikhale zoyima pa zokha ayamba ayimitsa kudikira kuti ntchitoyi ayiwunikenso. Koma mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition CSEC Benedicto Kondowe wati konsoloyi ilibe mphamvu yoyimitsa ntchitoyi kamba kakuti inadutsa kale ku nyumba ya malamulo komanso president wakale wa dziko lino Peter Mutharika anayivomereza. Iwo aonjezera kuti kuwunikanso ntchitoyi sikungaphule kanthu. Ife ngati bungwe taona kuti ganizo limene apanga ndi losamveka, losathandiza pa mfundo yoonesesa kuti maphunziro athu akusukulu zakachenjedwe akupita pasogolo. Mphamvu zopanga malamulo ndi mphamvu zimene zinapasidwa ku nyumba ya malamulo. Ndiye ngati mphamvu zimene zozo sizinapasidwe ku Council ya University of Malawi, alibenso mphamvu zoyimisa malamulo amenewo. Chachiwiri ndichonena kuti ife tikunena kuti nthawi yakwana yonena kuti ma universities mziko muno awonjezekere. Chifukwa chiwerengero cha ana amene akhala kupita ku university chakhala chochepa kwambiri mu zaka za Nkhani. Ndipo mkulu wa bungwe la maphunziro la Educans in Malawi Dr. Limbani Sapato wati akufuna President Chakwera kuti abwere poyera pangani poti anayikira kumbuyo ntchitoyi mmene ankayankhula ku mtundu wa Malawi chaka chatha. Funso ndiloti kodi mphamvu a University Council azitenga kuti achite contradict a president, achite contradict the National Assembly, ma members of parliament. Kodi mphamvu zimene zizo azitenga kuti. Nchifukwa tikunena kuti a president akuyenera kuti abwere moyera. Mwina nkutheka kuti mwina iwo anapereka directive. Chifukwa sizingathe kuti chairman wa council or parastatal ina iliyonse mmene ndimaziwira mboma kuti apange position ya against the president and against National Assembly popanda kuchita consult. Mneneri wa President Lazarus Chakwera Brian Banda anati apatse nthawi asanayankhepo pa nkhaniyi. Maloma Zodiak ndine Madalitso Phiri. Muna Nkhani Msabatayi pano pa Zodiak ndi zambiri posachedwa apa Nkhani pomwepo. For a better tomorrow, don't forget to do the 1, 2, 3 with Colgate every night. If there's one thing that all soaps do, it's wash. From buckets to basins, bathrooms to streams, and everything in between. All soaps wash. Yes, but Protex is different. Its reinvented formula with flaxseed oil boosts your skin's natural anti-germ defenses by 10 times more, protecting you against 99.9% of germs. So what keeps us healthy? Protex! Good health starts here. Kupeza zinthu zabwino sikulira kukhala ndi chuma koma kuzindikira chinsinsi. Pamene Yohane anatangwanika kufuna kumukomedwetsa tango, Yakobe anapeza chinsinsi cha tango kudzera pa lisiti la katundu amene anagula tango. Tango amagwiritsa ntchito zonse zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, monga Purity wosambira mthupi, Purity wosambira m'manja, Purity wodzola mthupi, komanso Purity wotsukira mbale ndi mapoto. Patangotha sabata imodzi Yakobe akugwiritsa ntchito zopangidwa ndi Purity Sanitary Products, Yakobe adatenga mtima wa tango chifukwa chooneka bwino. Wonekani bwino pogwiritsa ntchito Purity Sanitary Products. Takulandaninso tone mitu ya nkhanizi tisanapitirire. Zodiak yapeza kuti anthu madera ambiri sakutsatira ndondomeko zomwe boma layika zothanana ndi kufala kwa matenda a COVID-19.
President Chakwera wakhazikitsa masomphenya atsopano a dziko lino ndi pempho loti Amalawi aleke kusakaza chuma cha boma. Bungwe la CSEC lapempha President Chakwera kuti aletse zomwe khonsolo ya UNIMA yachita poyimika ndondomeko yogawa UNIMA. Ndipo bungwe la ADMAC tsopano latsegula misika kuti agulitse chimanga komatu adzigulitsa motapitsa 30 kg kwa safe. Popita ndi nkhani zathu, bungwe la ADMAC tsopano latsegula misika yake mdziko muno kuti agulitse chimanga kwa anthu ovutika. Ofalitsa nkhani ku bungwe la ADMAC Agnes Chikoko wati chimanga akuchigulitsa pa mtengo wa 160 kwacha pa kilogramu iliyonse, ndipo munthu aliyense adzimulola kugula 30 kg basi. Malinga ndi ripoti la MVAC, anthu oposa 2.6 million ndi wakufunika chakudya panopa mdziko lino. Uson Henry watipatsa ripoti ili. Bungwe la ADMAC latsegula misika yake yonse lachiwiri sabata ino, chinthu chomwe chasangalatsa ogula ndi ogulitsa omwe akhala kudikira kuyambira mwezi wa Novemba chaka chatha. Kafukufuku yemwe Zodiak yachita m'malo ena ogulitsira chimanga bungwe la ADMAC ku Mchinji mwachitsanzo wapeza kuti aliyense akukakamizidwa kuvala maski komanso kukhala motalikirana pofuna kupewa muliri wa COVID-19. Mmodzi mwa ogula Martha Kankhono ati ndi okondwa kuti bungwe latsegula misika yake kamba kuti adzigula chimanga pa mtengo wotsika. Tasangala kuti ADMAC yatsegula misika yake tsopano. Timavutika kwambiri ife anthu akumudzi. Timagula chimanga modula kwambiri kwa mavenda, koma panopo tikusangala kuti tikupeza chimanga pa mtengo wochipa. Ofalitsa nkhani ku bungwe la ADMAC a Agnes Chikoko atiuza kuti anthu 50 okha ndi omwe akuwalola kuti asonkhane pamalo ogulitsira chimanga chomwe akuchigulitsa pa mtengo wa 160 kwacha pa kilogalamu iliyonse, ndipo mlingo omaliza ogulira ndi makilogalamu 30. Iwo ati akhazikitsanso makomiti m'midzi ati kuti adziona ngati njira zonse zomwe aziyika zikutsatidwa moyenera. Mtengo amene wabwerawo mundionera kuti anthu amene sangakwanitse kugula chimanga mwina pa misika ina ndi inayi ati kupeza chokudya. Zikatera anthu ambiri osafunira zabwino a business amafuna kuti atengerepo mwayi. Ndiye tufuna tinene kunena kuti tayika mulingo oti aliyense amene akubwera kunsika kwathu mulingo omalizira kuti agule chimanga ndi 30 kg pakamodzi. Kupatula kugulitsa chimanga, bungweli likugulitsanso fetereza otsika mtengo. Achikoko ati madera ochuluka mchigawo chapakati apititsa kale fetereza otsika mtengoyu, ndipo posekedwa apa akhala akupititsa mzigawo zakumwera ndi kumpoto. Mwezi wa Oktoba chaka chatha, unduna wa zachuma unaloleza bungwe la ADMAC kuti libwereke ndalama zokwana 22 biliyoni kwacha ku mabanki kuti bungweli ligulire mbewu kwa alimi. Kuchokera kuno ku Mchinji m'malo mwa Zodiak, ndine Uson Henry. Titsize nkhani zathu ni nkhani yokhudza zipolowe zomwe achita madraivala a minibasi madayena mu mzinda wa Lilongwe. Madraivala awa ndi okwiya kuti boma silikukakamiza anzawo a madera ena kutsatira lamuloli. Ndipo tilomwe anatipatsira Western Guta. Madraivala a minibasi pa msewu wa area 4925 mpaka Ukanengo lero akuchita zionetsero zotsutsana ndi ndondomeko yonyamula anthu awiri pa mpando mu galimoto zonyamula anthu. Kumawako iwo amakakamiza galimoto zonyamula anthu kuti zisayende komanso kutsitsa anthu. Iwo ati madraivala m'madera ena mu mzindawu akuwalola kunyamula anthu atatu kapena anayi pa mpando zomwe ati nzowaphinja. Mmodzi mwa madraivala awa wati kukwera kwa mtengo wa mafuta komanso ndondomeko ya 60% sizikuwapindulira. Mafuta akana mtengo moja otulauta nemuganize tenga anthu awiri anthu 4 ka 6 atanthana 300 ena 400 tikafika kutsija tipanga ndalama zingati bwana akudikira pomwepo anatu akudikira pomwepo license inadule kudikira pati oidanira akudikira pati nemukaza zilithandiza kwina akukwachisapo ku 24 amabakira 4. Mmodzi mwa anthu omwe amalephera kupita ku ntchito, Aneli Kalanga, adandaula kuti sangathe kuyenda kupita ku ntchito kamba kuti palibe galimoto zonyamula anthu zoti nkukwera, ndipo akadakonda boma likanakambirana nawo msanga. Ndipita ku ntchito mtauni komano tukanika kukwera minibasi apanga matemo a minibasi akaniza galimoto ina iliyonse kuti nyamule anthu. Abo bali bangoenda pang'ono kuti mwina kapena pezeka ina yake kuti tinyamuleko koma zikuonetsa zoti zikufutabe alesangoma. Masiku apitawa boma linalengeza ndondomeko zatsopano zopewera ufala kwa nthenda ya corona. Imodzi mwa iyo ndikuti galimoto zonyamula anthu zizinyamula 60% ya anthu omwe zimanyamula. Kuchokera Lilongwe m'malo mwa Zodiak, ndine Western Guta. Apanso ndiwo pantsizo pa nkhani zathu Msabatayi, koma tisanasiyane tionenso mitu yake.
Zodiak yapeza kuti anthu madera ambiri sautsata ndondomeko zomwe boma layika zothanirana ndi kufala kwa matenda a COVID-19. President Chakwera wakhazikitsa masomphenya atsopano a dziko lino ndi pempho loti Amalawi aleke kusakaza chuma cha boma. Bungwe la CISEC lapempha President Chakwera kuti aletse zomwe khoso ya UNIMA yachita poyimika ndondomeko yogawa UNIMA. Ndipo bungwe la ADMAC tsopano latsegula misika kuti agulitse chimanga komatu adzigulitsa motapitsa 30 kg kwa aliyense. Pezani zambiri pa tsamba lathu la zodiacmalawi.com. Ndine Sibongile Yambo. Kumbukirani kukhala motalikirana nthawi zonse kuti mupewe kufala kwa mliri wa COVID-19. Mwakoma nonse. My family deserves the best start to the day. That's why I choose Tasty Spread.